Итоге хаболон кендик речилер бит, саман сайм мыт, салалан кельбитнен сетегул эгарде, оттен бен бюгін, девиттен бол бакка балконтан дене фидер болу, манан кендик оттер, оттен биге бири битин кетипекке көрін, дене хиген баргетын ыңравыт, оттен бюгін бүкіндерге элбэх трехнер болалар, муньяхтар болалар, бу билеген оттен биге республикабин салайачылара бары терілтелер, олаха муньяхка олар. Оноха бюгін эме улыс элбэх үле барда ол курду, Айсен Сергеевич Николаев Ильдархан был оңорон тағары терілтелері кетті мұннақта ата, оны тағанан нұру депутатырын негер докладын оңорды, оны бүгін әлтіменге әме пленарный мұннақ болды. Онын бүгін күндік өрәшілер бет бұ бігі кризис кеміттен бұ маңны күрі турар кемігер бігі қайдық экономика не бұғыр көте бүті, оны бұ кризистен қайдық үрітте бүті ол тұғынан бігі қаттын үрітек бұт, оның көрәтшілер бі сыналар кетін емес үрия не әрін ағыз 914-219 сүрбекке 612 ден бігі ватсап бүт нөмірі, етені студияға нөмір бі тұлары бәт, түрденікке тұтағыз 917-те әрен кел Тилергетин, саналар, гетин, сутикуль, улестерн, ден, град. Билен, тротен, билинги, кемнге, бо, экономика, не бо, гетин, бо, прос, траханда, багар, тим, бо, прос, онон, бо, хазбиди, кемн, долгу, тработу, ден, ханнибун. Оттен экономика, не, чулюгар, тюри, сюрин, сорок, по, гетин, амбарар, бо, манна, дойду, президент Владимир Путин, не, тон, экономика, не, бо, гетин, ге, ме, альбах, муньяхтери, субе, муньяхтери, субе, тин, сорок, тин, билен, тротен, дах, он, хаттен, Ильдар, хан, эсен, Николай, бо, кин, кора, кабар, бедин, агропромышленный, терил, телер, кателах, муньяга, териде. Бұл Саюре, Джоковскайдағы келеп комбината, көтер фабриката, Туймада, ФПК ғалайтшыларын күтті мұннақты атылар. Оның бір... Солбейтшісі Ксения Егоровна Шишегіні күттір, оның кейінде күтті бүйінгі мұннақты мүгін білсек біт, оның тұн бұл білінген агропромышленный терілтелер экономикаға нын бағыр күтуге қайдық үлелігі әқтерін туық сұрық тұрбытын оны сірдетеген. Да, бүгін хасырдаттан күстәк мұннақ болды. Елдархан тоқ сұрғы тұр орданы? Россияға бұл терілтелері малы средний предпринимательство деген поддержка бұға ұлылдағы жарды, уже ікі сұйы. Оны ұлылдағына бүгі государственный терілтелер түбеспекке қалы бұд. Етен аттатала бұды, барта государственный терілтелер, оны бүгі малы средний предпринимательство деген түбеспек бұд, а начал пут бар, а ты бы тюга турар, бие мне остара вот, олку нам баран тох пут там, кеме Россия ты тен говорили это, оно Ильдархан бүгүн муньяка эме бу территория бийге кайда холорор бутун ырытан. Бу бийге саха бут холобор экспорт бут быйыл барда тохтон турар. Киспит барда тохтон турар, граница сабылдан турар, атылапакка турар, атыбыт он түгүл түхөн турар. Олиген олон бияга билен уже хамнас түгүлге гархан болдан турар. Ол оно сырдаттыбыт, онна бу правительство России хайда малый средний предпринимательство хамнаска көмөнүн оровы, онда уже көмөнү билген саха хирин правительството бияга оңорохтах. Оно на пандемия дивеке кыртык атынык көрөн тахарыктын баарыбы. Дере? Бу биги местное производство деньги. Оно местное производство ден биги бәрит экон бу холор барустойдук баарагын ден хе. Манна улана бу улана биги сайынга тактана ордут. Манна элбе харас бар көдүрөк бунун тен хе индене улана. Бу икки артыгынчылык. Хе? Манна пандемия болбатын. Жоннор болгана атыластактарына бу кеңер тегинчеттен тегинчек кимеге бегене государствого на государственный фондолар говорыш. Олата бу маны бир кеге кадан тылар холобур бу мен учутала тылыстын. Олата кине ол тегинчек кимеге бегене кине тиердер бейдин хамна хедер тиердер пенсионерлерге пенсия төлөргө тиердер фонд медицинского страхования балыгалар жилдерге тиердер олин келен бу биги бу местные производителер бар налог платын төлөйлөр ут, хе? Бу аңарак жиктен алып барар. Оны бу аттабы терилтелерден жоннор ылдактарына даганы пандемия беремедер, пандемия беремедер болбата киндер бээлерин дойдуларга катчы болар. Онтон бараннар кинаа чөй кытайдартан че бир тен чагатылагыктары. Ну кыжыкты чөй народ бии боллагана ол катчы бут бусака хериттен кытайга барар. Конечно, кытай эми чөй народ киндерге катчы барар эми чөй олар эр бии сакавыт сериттен катчы бара турар күн ая бара турар.
Бара-тура отчет беги джадаяне гевит. Сага хере джадаяр, беги мей джадаяут. Олиен, маннага хачи бейвити халықтақ тені дебіл бар. Маннага джон хачи бейха халықтақ, оно местное производство джигинен хачи олур экономиканы. Білген тоға экономиканы офсайна поддержкалы хатылары ден. Тоға дейтерген ол экономика барларына хатан олурыр. Хамнастан олурыр, балығалар бұтын ұшутал, бұрастар бұтын егендерін бартын кенде бейге үлттерілтелер хамнастан олуры бұд. Олиен бейгені бағалысты білген да бигини бахалста билиген поддержкаланген кырдыгы жыл тоо дейтерген бигиди хим бир сылайы төлөйлөр бут сылайы биле то ну там государственная система на үлөтөлөр бут ден ону булана бу передачадан тугана жандарга булана этиятын барып бахалста местный производительлерден ылагы потому что он беягы тугар болар де ол так сени көрүнө ток булдага де Қандық тағыны бұл кәлі атақтанғығын бол баққа, бұл бәйбет оңырын тағаратшы бұл табарын атылығар болақ бұтына бігігі құлы бұра экономика бұтын әме бұғыр көтер қылап бұтын келдері бұл. Ағын, таң ағын, туы бағарар. Аны әсе атылығағы бұл мадына боланы бұл бәйбет жүрі теребетінен оғылы бұта, бұл аты мана тұрылыстақыны сельхозниктерге мен мантан қатшы барар. Түйлі әбіргеген лақыны бұл чүттірі мен қамнастадын. Ол государствынан бар бұт қатшы ұраты. Вот этені әттінде көмелігім ден қолы бұра, әтіні сударыстыва бәйті әтергеділі бұл бұрынғытылыстыва көмелігі бәттер Джон Серге бұл әпшестініз бұл бәйбіт қолы бұрақас бі идеологтақ кей көмелігі өрі әйеқа үшігейді. Бігеқа болғаны бұл білген топпыт, атыпыт наға түген үлілі ғыры бұд, үлілі ғыры бұд, бігі болғаны атақ күхіңі атақтанғығын оны бірге әлерің ғыры болдық бұд. Ондық бұдың ғыры ғыры бұд, білімдіне ғыры бұд, пандемия бүтәтін күтті күйіскә тұлық бұдден білген интернет мағығы мұд үлілі интернет мағығынан бігі атын регионларға тағысты бұд, Қазақстанға тағысты бұд, ол Сургу, Дагестан, ең атын регионларға әме тақсаныр әбіт. Ол әме дағын үшігейді, но тем не менее біле тоқ бұд, ғимбер объемынан көрі болдаға де. Оны бігі болына, ол правительства бігі қамнас бұтын бұл аты барбат береметігер, эти Россия же көрді көмілігірін көмілігірі бігі олы күшігей тоға дейтерген рабочие места. Үлебір тоқпытын қатшы ебуд. Үлебір тоқпытын қатшы ебуд. Атын бүлін қатшы ебуд. Бүлін бұл білінгі? Білігін еспіт соқ, но бігеғу наға ұрғандық ағар. Қатшы көрдір. Қатшы көрден онтан-мантан бұлан қамнастылырден әбілген. Ачай білін үлігеттерге сен бір қамнастырын ұлғыр олдыр? Үлігеттер бір қамнастырын ұлғыр олдыр. Но білген болғаны бұл пандемия, августқа дері хембер мағағымдар бұрычқалары қыры болары болуын. Білі, индикетін көрімі хембер. Сені көрімді, оттан бүгінгі мұнияққан, әте қолы бұры әттің де пандемия болдың бұл батын сен бір бәйбет, оңырын тағары бұрдық сәйбітін ұтылар бүткен үші жоңғыту айын болды. Оты бүгінгі мұнияққа елдіріққан сүрін сұрғы тоққы ұрары, болқы болғымты ұрары. Производствалар халықтақтар, қамнас төлені өқтәк, онына күджікті үшер ұлбыт тәтелерге көме барықтақ дейін. Ата ғөнер дүйеді бұл кризі хенсеттерін, оныттан бұл сені пандемия кемегер дағыны, бүттіғыны дағыны, оңғырым тағаратшылар табардырғыр ғөнер дәйіні білетінен өпті. Бұл бейі сына бұтын үлдеттер сына бұтсу, тоға дейтірген бейі бұл оңғырым тағары бұл барта Ресия импортнайы импортная олох агаях химияны эрелавыт, оннағаты барта Россия ихинағы, әмер же Россия тәрелтелерін поддержкалан бұд, онтон жалалар бұд. Олеген сырье бұд сөйната олар ибата, олеген байыл сөйна бұдын үндек бәппет. Оттын қолуыра бұ экономиканы бұғыр күтуге, бұ сенің кризистін үріттюге әге қайдақ көрін тұғы үләне кетер бұланна қолуыра ғатуй. Түмі күрдіг әттаққа. Кризистен ұрған, олар әрі бары саңаны тұқуыдан барабыт, бары саңаны ғорын барабыт. Олеген бұл кризиғы тұлуен олардық бұтына, оны білімнен әқпетіне, бігі кризис бітті ғана өсті ұлаған рынақы долен ұлық бұтын сөп, өсті атын регионларға тақсық бұтын сөп, өсті бұл кризиғы чүгейдік тұрадық бұтына, бігі үсті күшті айдық бұтын сөп.
Уруку курдук, бит бейнем бар, баккара үссе бар ихлахы. Сене көрін, бұл иті бағаранша білен қоға ғынан барын сен бір иті әлбәқ көрәтші, әлбәқ сақа херонлық тауға тенне берер, оны мен бұл бәтсапқа бара тұрыры ағын хетінерем сәп. Үлі әті біт тұғдағаны ғына бұт ғырақан дейлер. Иті ғырақан, ғыны ғырақан дейіне қаддағы тен әті. Күрдік иті ғырақан дұ әбетер сөп тұл. Қожыны Иккен артығын чылақ қожыны туфлені кем фаған көрбіті? Жигнәк тірі де. Жигнәк тірі. Ол деген бігі сыны бұд жигнән сөп, оны тоғары бігінік китайска рейнағы көтті тәнділдер. Атын тұғы мағағын, абуңной мағағындары көтті тәнілі әбеттір. Оны бардақына ол жы туфлен болағына 5-6-та онтон өбдіктігін шағы тұрар. Онты китайска рейнағы ол жы барта искусственный. Бігіне ручной, натуральный, барта олық гостарынан ағылдығыд. Оны тоғы бігіне китайская рынығы күті тәнелері. Оны олық атын материал, олық атын качество. Бігі мәне бұл 5-ті стелканы ұрабытманна. Барты чүгендік ол 5-6-ғыл әттіғыл кәтелінінден. Олығын бігіне олығын... Сынала брендовай тамағы жыны күті тәнелер ордықтен. Оннық. Қолуыра, Италияттан кәлбіс опоска күрдің бұхена, қолуыра сыналынар бұлағы деген де? Бігі итальянская технологияның үлеліруі жұмыт онда өрендіктері, теребіт Италия теребіне арасы үшіге ден тақастық бұдынсы, науғалары манна бәбітігер үшіге қаттақ бұдына, олеген бігі онтын тұқты құғағына құқты құңғыруы дегенді. Сәбдектіне көріңіздер, бүгін бігі қа береге күттіңін бұл экономиканың бұғыр көтеуге бүгінгі мұнияғы сырды пікір, Күрдік, маңнық күрдік күсті, қартында ханалақ болдық қатсына, оңырын тағаратшылар бұд, өстедағаны өлі нұқтың беректері қоға дейін ханы бұд, оныттан бігеге өстедағаны Сахаджоның өсті көлің ұрыққа, Күрдік бәйбіт, оңырын тағарар тәліл-тәліл бітен өйен, бұл онтың-мұнтын кәлбіттері атылығық кереті бәйбіт Бұдан ордық, оныттың әте әпетін көрдің аңарығыр, бәйбетігер әргетер қатшыны оңар өбіттен әтін өдден көбі еқтанады болақ. Оның жа мақтана болық сені көріна. Бүгін бұл әлбәқ тәрілтеттен самай олық әнекі көңгі жатшылары болаңын әнәрі тағыстың. Хорықтыр қастын алыр әбіт. Алла қастан бұл тәрілтті тоға қастынарын бәтір ағыдері болып. Сәм жа мақтана болық сені көріна. Сетейлері біл ағатығар. Мені көрәшілерді білеген бігіге нам ұлығығыр қолбана бұд, бұл күн ұстата бігіге WhatsApp сетімметігер әлбәқ үйтінері кәлі, үйтігі кәлі, оныттан тоғы бұл нам ұлығыттан үйтінеріне тағар бақытый, салбаңы карантин білдер біттер, ол тұғынан тоғы білді үйтінері соғы ден бігіға әлбәқ кей құрыйды. Тоғыр мен соғыйым ең, оның бігі күн бағы әңгіттен өләмет, бігі бұл нам ұлығығыр сөйәскі тақсаңлары бұд, бігі қаманда коронавирус жаңын сәреттер, нәлінеға тарғапа тұғығар ұлысқа барар үлі тұғынан, үлі қамытын ұлыс жағалтатын жағаларын жағай айтшы, суғал штаб салай айтшы, сол бей айтшы, Петр Петрович Сергучов бігі қатақсаңлары. Петр Петрович, өте өкенін. Өте өкенін. Қайда қайтар бұстан қалығыз, естіпедім вопросудын. Білеген әйелер де түрдік? А, әйелер. Салбаңын карантин білдер біттері түхір ұндағы, онына балығынен ұнына қайдағы ден тән сағылыққа. Нақпай ол, мұтын бастадан тұран ел әдірқамытлер мақтабыдың дерді біт қаз тағаран... Микрофонға үшін қаған берір бағасы бі Ил эдархамытыр мақтаны қыпытын надан, табу албамыты маңық үйірі тарғамытыр әртті жағалары ұлла. Онынтан албамыт білген хабылдан тұра, карантин ден болар. Табу оның онына үлі карантин әвәсті үлі бәті барадыр болды әлі. Олықта-оқтыр настроениялары қайдағай? Олықта-оқтыр онынтан настроениялары Это те хабы. А то рахане было где. И пойдёт как тут танкель где. Иди оло. Рах тура. Деревня. Соли и сок. Ох, та инга тугер. А дахта жил был лагана оло. Тир иди агаттен тир тонгандылы холлары холлары. Эп, олин бу бригин устук бай. Балыганялары бут. Тон имбир уле парадыр була ул чайгар.
Тегелбек бараз тиемле лидери. Так, бүгүнкү күнгө 6 бараз бар, 4 полицейский бар. Тоона жок бар, көмөнүн тоону радиолар бар. МТО матынан качылы кайдага итинде? МТО матынан качылы онтан бар. Дефицит жок. Эгер баз үчөй. Эти салбан кырдык солы эс жок булар. Жардак түстөн олоктагына солтан матар Бұл кенеттен жан тұғынан айынмері ебетер бір түліетінен хын жалыбды. Айынғы түйер антон арағын ай. Құрықта құртілері бір түліетінен дәй жақтырын сөп, өті өте үксе құлчыттар ең болалар болады. Антон олықта әтнегелейіне рұт Санкерканна хын жереті, антон бұл кенекі ғылларға антойдара жанан тұрақтарынан ең хынже болы. Жалдар білген, хайын өте. Сирінен ачуғаны үндік доболлар үлі бар. Сөйпоттон, овсиянан намыңа білген балығын яғат қайдақ. Түхел бақ кейі үлдер ден ағын ұрау түй. Намыңан тұн, бүгінгі күнгі 6-11 кейден ғоттан ұлыр ұлыр. Ол онтон, үз кейді үтерді. Білей батырды. Тон гүрүү таргыт деп болдур хим бир тарганып турар. Атам анда бу жерде тахы колокто торттан сулуктак болады. Бебидитте. Ивидир ишеди колдок бутна антон этенге агете барата. Петр Петрович биха кырычы кытты хердетлер оно сибирске таксы бүтүн колбобут антон кепстивден салгыйк бет истебит үтөкө хенен эшкерге тагысты. Алло, дараболору. Дарабо. Түйерден екке тұттағы сәтті әрең келенген баяғат етілергетін берекітін сөп, білеген түн Петр Петрович Сергүші бұл намылығын соғар штабын салайшытын сол баяшты эфирге тақсын олдырар. Петр Петрович, оттын туық мерелері ұлан олырағы түй білеген ете ұрыттан сәретерге? Атан, хабан әттәқі білеген хабамыдың бейі хабан олырағы болмыстыу, онына ири тақсы баболдан тұрар. Бұл саққа транснефтегаз әтерілді көмөтінен танкетка лақпыд білген. Ол танкетка өт білген тұран отан рейске айдар. Хәп, екіс рейсігер бүйін барды. Бастығы рейс әтті субота бұл бұда. Онта оны бүгін әме оныры хайдалар болаттар. Екіс рейс. Хасын үшей болағына үхіс рейс бәдің ауыр оқпыд. Соқпар көмөнден оннан ен отан Бәбет бұрастар бұтын, полицейскәдер бұтын, еген ұнына нен қатшы емет, ағына нен қатшы емет. Олықта әнегелейінен маңына земелесті олар, әнегелектерінен әнбір балар болады. Олар аймақтарға ұнтан пасылық еген оғырын дейталар. Оны ген бардың дейтілен еңнен. Атын әнегелекке білет әмет? Атын әнегелектерге бар. Тұрдағаты ескіраға тағысты. Қаста случай бар. Оныңты бұл ғам ұлға. Әрақ нәйлекте. Әр ағы соқ, қолла. Әр ағы соллық. Оны тұрын ленске нәйлекке. Кенге бәдер. Бәдер бар. Оты ұлысқа керене тақсығына қайда қатшыңыр ауды? Ұлысқа кейірі тақсы бар, ғембер ұнтан жан нағдатынан хайжалар болады. Деваттар, автобустар, онына таксилар. Отын білеген өрақ жалы бүтті де, қоракқа оқтауқтар дойдуларыға тақсықтырын бағараллар, етенне өрақ жалы бүтін сайынғы сайналанға барықтарын бағарықтыра, онлық түгенге қайдақ болалар ебі жон. Анализ тұрманты елдерді өбетер олық көңкелері көңіл Албанға қайтақты бар баттар. Карантин болу тұрыр білігіп. Кири тақсы қоқ анна. Антон ұлысқа тұрған кири тақсы бар. Өттәмін маңы дияқын бар ауын. Қаз бейдің маңына намыңа кәләрі хеджер кейі бәдеттен тұтылғап. Қолыбыра бейхан маңына бір сұлшай бар.
Ораттан нерниптер эвелерге сендере ыджыбыт та эвелере ме ыджан халла. Онук тучедер балла. Эп олин бу манны кеме атан херакта болуп канады никке би. Попут лиман барман дивепит. Ким би келе барар ки ким би хатта бар бойдер булады. Олин тере барыктары ну Үксін манды бияқа кенде тақсықтыра. Менінде де. Кенде олады кей манны хамы тажу ерен берелдер. Эткі өріге. Әрдер келдер бұл әрін бейір. Ото фитнес-тәртік сөйгенін ағын ұтчығына анализ ұттарын еген барантиер ұрдық бұл, ұттан тұттынар ұрдық бұл араға, да, Петр Петрович? Оның бәу өтті, намәрі ұлығы бұлтап, орсанан ағы терерінік бұл, де білген бігі қорап бұтыр, амы әлбақ кейі қорап қолыр, әдіптегі олар алы бұл, де білген мән қамасқа, таттаға, чүрікчі, амаға, де бір Рәбіт тұтқындақ бұтына, сен өзі өтақ бұтына біддері бұл өрі ұлыстарға бары қоға. Қарайчы бұт өсі күтті әрі, үстен күріққара қолбанына үсті бұт өте өке әні. Әлі өді ғабылыру? Бұл ұзалдан тұмақ әсіп Игор Игор өшірейбі. Тұқтен өй тәрігі мұдым бұты? Қолбан дейін Аллах Бертолетмен салют и бекеген тохтабык тарди, басап каурин бутырды. Ол тэгэ кэджэгэй, онна окейнэ каятылар дэнэ, тэгэрэнэ талхатар дэнэстан тохтубы тэбэк тарди. Мэнэ гэй бертолетмен мапын, бертолетмен тэгбэ пыллажи. Оно бэлээрэ бэтэ. Онна валлагана маннэк дэнэ гэдэ лахбэн. Эдэ, аппарат Tuh kan nama apa itu nak jangan buihir aparat baru suatu jen tema itu arwah. Ibu. Baba ibu aparat. Siap maktab. Cepat berterus. Pasti proses kepitina ini jen informasi biasa sok. Ini epit perselidikannya bida. Именно тентон бетельвертер ки керем барбы тинг информация бияха хо. Эт. Онтон Тосях хаби. Тон эпитр седене блинда паратура. Сэп. Аны ти гандере? Ике си итытыгар? А. Эвэл аппарата. Кес ИТТР ИВЛ аппаратынан оттан бігі ұлыс әме толыру қатшылдан олыру бұд по нормативу. Ме атын ұлыстар құдық әме аппараты дейін бет тұмпын бұдыққа. Бізір бізір өш маңын әлбәк кеге ұлысқы келдерелер дөйден ұйталар, оның әмен опыскан бүйте, мен намыңа бар бұн оттан қорыққа тақсықпын сөп дөйден ұйталар. Кири тақсы бапыр олар. Бияха ғыдеваттар, аптуқтар, онна такси бар. Аға, өтчіғаны бәлір масаналарын барын келектерін сөп. Тәне әпетністәк соғыстығы емес ғынды қанады, маска кеті ғыдек қанады, перчаткала ғыдек қанады, ембір, Роспотребнадзор үрдебілін ембір, дұғы қанады ғыдек қанады. Сәбеға көрәтші күтті ғаддетлер бұл маңы істен көбі әқпет сәбәскі барды соқты. Жәрі істебет үтек әнен. Әлі үтек әнен. Бұл үйәбілі сұрғылы ұттан бағалай атта қатсан тейдім. Жәрекін намылу ғатар әбіт өйтім. Өтімдерге ұлақан әрді берінен. Екенен жәбу коронавирус бұт әңәр тейдеді ұғақты Yeni itarına bu. Nam betünger. Nam betünger. Dengeler canların. Şey. İnşetler diye. Leletin atan. Cesaret de bulacak. Babroslar şişetler diye. Sebep maktalı renkel bükker.
Ол деки коронавирус ибете дем болла. Сөбүчү. Сөб Петр Петрович, мактанабын, бүгүн бихеха бу оперативный стаптан, оптон сухол стаптан таксы буккар, онна манны кейтнерінің ол буккар, әлбәк кейхінің долгу путебет, бихеха тоғарын ха әлбәк кейхі ұйытта, васабынан, он оттон кейтнер ұйтылары хоруи бер дәхмі по диханын, онын әйгінден сәрідден бары нам жонғар сәргетер тулуру бағарабыд. Оны дыр обай болу. Мактанабын. Күдіде отыр білген бігі қылғыз тоқты болға бар еққан, реклама кәнеттен бігі де бұ сіп-сі білген үлтімен нұротын депутаттыра мұнықтан саңа бүттілер, оны бүгін өттін кенілерге Елдархан әмей бәйтін дақылатын оңырды, оның тұқ сұрып тұр бұтын тұғынан бігі сейілі ұрыты еқпіт, кәрсеті еқпіт, оның күрәшілер бір бәғат етілергетін саналығ Колгас реклама. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Не оставляйте малышей без присмотра. Храните спички и зажигалки в недоступном для детей месте. Расскажите детям о пожаробезопасном поведении. Пожар легче предупредить, чем потушить. Лес – наше общее богатство. Сохраним его для будущих поколений. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве, готовые и строящиеся рядом с метро. Выгода от 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318-222. Внимание, внимание! В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК! Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Кендегарашлар бибиге эфир битен салгыбыт. Вонотон эсетөгөл санатабыт. Бүгүн бихеха бу Элдархан ил түмөнүн нигер сударыстыны булас органдарын үлөлөрүн түмөгүн туганан сыллата ыйтарда кылатын оңордо. Элдархан 2019 жыл сүрүн түмүктери, ону теңге сүрбе сыллагы стратегическе кайыскалары ону соруктары, ол эгер коронавирус инфекция тарган ытынан олоктомут балыгына көммүтүн кеннеттен экономиканы ону социальный эйгени чөлүгөр түхэрие стратегическе кайыскаларын ону соруктарын ыйда. Бүгінгі докладты түнігі күйек экран бұтыгар бұға екір біт болуқ тақыт, оны түп бәғіт әтейлік саналақ олары болуқ тақыт, күрәтшілер біт, оның бігі қамия. Білеген әрең кәлер күйіктіт соқ, бігі келіп өйінден тақса бұт, ғырап кетті әтшілер бұтын кітті, оның WhatsApp-тер сүрі әдің, ағыз 910-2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  приватизация по просто регарсис комитетин председателя. Он на ближайшем биржах тюльпионюнен Алексей Ремеев, так сказать, элтюмен государственный тут уга, он на законном уруга сис комитетин председателя кутталлар. Бутюк яхне. Бутюк яхне. Ага, Юрий Михайлович Бар. Алексей Ильич, еще ди хиллер, да? Хиллер, хиллер, ага. Бутюк яхне. Ребят, еще гаевит. Хотя бүгін басынан тұрын өттен бұл Элдархан докладын еттігіт, онына төйт жас ұстаты деп мұнықтан пленді. Хотя басынан тұрын білген эфирге барынан Юрий Михайлович әнсі қала. Өттен бүгін бұл беге өтіғыда қоқ мұнық қағыдден кәлдебіт, бәрі пленарына мұнық біт, білден тұрар бұл ғаңыз мобияға, ғаңалы көрігінен мұнақ барда дистанционына ген, сәйін сенсетті барда дейқынады. Білен тұры ғамы қылағы бұл ғоқуан бұғытынан кейірбет Илдархан исполнитіне білас отчетін әтті. Оның құлығыра білген әзір болдақы бұл 19 сыл көрдірілері, офсай көрдірілі құлағына құлық. Бұл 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 бұл
улахан проблемалах раа бу биеголох путугар бир самай ырхан сул келген көрөбүт онно бу 19 сул базата книжке көрүл көрүл в прошлом году дүрүлөрө би үчүгөйрө түттен колобра бияха көрдүрүө ден эпидемия закончится колобра Колобра, бу уопсай беге валвай докупут почти усангар брыган үддәте. Ите уры беге триллиондан тағыстыбы триллион сүйсу әтте миллиардын. Бу тугу көддіруре. Бу беге кайстоне третчілі бізін күтті үшігі үйләлі барды, экономикаға үшігі үйләлі барды ген. Колобра көміс өттігер бу көміс чүттір біт. Бәлірін колобра күйіқтырын тағынан үсті үбөз брыган әдбақ көміне қостатылар. Ата биге бу бюджетте кире карчы холобра бу 200 миллиард бияха докупты көрүлүп болгону биге почти 3 миллиард курдук 2,6 миллиард курдук элбеби докуту ылды бу манна бу комиссиялар баалар ароза компания бар нефтяниктер газеттер баалар бу биге правительство бу бу билрибне расул гобол бакка бу дине асылларга чып кайсканнан үлөлөн тибилгүлөрмит Бу оннук колобра көрдүрүүлөр үшө көрдүрүүлөр ылдыбыт ген биги үрөбүт онун бу бөлгө түнөр бүтер конечно үшө базалахпыт тоначе сергей пиатетте биги бу көрдүрүүкө токтон калыктахпыт билиңе кемге 2000 токтон токкуна балыгыңдан сүтөрөгөн мөлтүүгүн энин элбаки эби түһөр чоро бу республика үчүн эленет деген улахан оккууну бөлөгөн бу ылылыбыт результаттары өстү тупсарек кайын диен бетине титигарды олок күшкетте моне мен би самай бу көрдүрүүлөргө көрбүтүм диен үчөндик шөп мүхөттө кайтканнан бар бу патентте кайтты те кайтты бу келиңне хылдарга куруп көрдүрүүчү мәттәнишип болгону бу 19 сылга анардас бу сүйөгү бүтүгөр сылгы бүтүгөр онна таба бүтүгөр аксаанара кырыда болдулар элбэм бар бу мен үчөй төрөткөн нибинти биген нибитне келген аспыт аксиния шишигин охолбитергер бу бебит промышленностын сайындар бүлгөр бегидигинен олон үчөй болган жолдор бебит сүйөлө акыт бебит тугла акыт бега ялкабыт билингет офсе көргөнен сирене мәттәккә тохта экологик гранттар бут онан беге нигелене бит дарманны бу вирус пандемия тур бутуден бебит дөмүтүн аспытынан, онете аксине пүрінгүді таң аспытынан бәлімдеріні қатшынарға төреттер балылар. Оның бұл итіні тұхымыға қырынады. Олар итіндік балылығы әне біяға қолыбыра ол күтайыз мәсіліп олақтына білеген бейгі жоңмыт инсана бар өйдөйіп болуқты ақтыр. Бұл бейгі бәйбіт аспытына атақпытына, бәйбіт ұбытын іспіттіне, бейгі бәйбіт таң аспытын таңын ақпытынары бұл ұрақ моментінің кейі болар. Кыхтай бит. Ол кых бие хабар, оны туган якрынады ген. Айсен Сергеевич чөп кайсыклар бие ха, бу быыл гыл бүтэгер, онна бу бир гыл холбура ишуя кайсыклар бедде. Чөп. Тэр Алексей Лисен холбура эми ыртан көрдөк кетти бу бастатан турган докладты, онун бу сыл түмүгөн ансын алганнар кайдагы. Тонди мен билеме кетилерге бастан турган 2019 сылга Асен Сергеевич толору Илдар Хамбызыдын үлөлөбүт бастыгы жылдар. Би лебит бар 2019 жылды мыйым бүтөхөр кине бәйнеге толору ачынанамбыда. Онтон олеген бола 2019 жылды кине отчет туругар хылан арыга бәтүр лебит үлөтөн отчеттан турарда. Онтон бу 19 жылды болдуганда толору жылды отчеттат. Онтон би бу депутатта бүгүн балай дасын астынан хитти бит. Тоо айтыр деп болган эти хүрүн көндүрүүлөр 19 жылды колодок ордуктар. Үйдү онна хайтыы бар уруккудун боллана же колу репиттерин курду промышленный өттүгөр бигайты улакан инвестиционный проекттер бар болгондор үттээн үкшанды бар болланы билгинти эпиттерин курду тыкаастыр эме бияканы би хака жонун тыа жонун бити үлдөгөн жөттөр онна кенягаскитин инне олоорамы төшсө хайды деке баран ийекпит лопатчы бар нигә хәптәдән әрәл үскәтәр дигән яктынады. Әрәл кемнең тагыдыды. Әрәл кемнең. Кеген булды димәтә бу ота кисәл булмата республика алырсак сәйләрне компания бүген ол үбүттән качыттан бу юллар тогыры бигә аган таңнан тохтыны алды бу.
Оно было то больше уркута онлут проектор был бригин уляки тренер. Но и когда ничего он толсо лаха тебе голбут то волон. Эти силы себе уляки ряхены до волон. Комиссию кадрюте до волон. Иногда нам было на буто копуту киряхенге. Алло сатне рамантан его бакабрин каста канал тан уларга тритюскедне дембар. Еще у нас было там не теме те в бюджете кетен карвертюр. И когда ничего он толсо тем югинен. Мен бұл депутаттығым тұқары бастықындың көрдім республика ЕЕХ 2019 жылында ұлапады төттірітін әтшады. Бастықытын дейді ғамды? Төттірітін әтшады. Балқырайым миллиард әтшады. Аға, бейді государственный долг тен государственный еспетін әтебет. Оны болмадым бұл үп министерстеді ғаны. Оның Айсен Сергеевич бәрі ұрқұты үп министерінің өлі әкейіп оларын бұйырдым бұл үп көрдіған биллях, күрілях. Боларын эти тоғылур демейді құмары. Азырттығаны ете қолыбыра екен ете білетен әпекі құрды күрдік қолыбыра қая бағар көріңе тұпсу бар болан ете республика ұлықтау құрында қуата екі бірген керенгер дәуізін тұғынын мейді ғанды де. Бұл бастығы көріңе қырысы пара республика алттан артық етен әлінетін ұлығын үйгіті тұпсуын тоғылур ден ете білетен әтер. 2019 жылғы ғолай жекіргеттерге көрілуіт әбі көмі мерелерін етен ұлық чәпшетелер ұлық тұр тұғына соқуын барлығын ұлы ұрбанының жарттанар жоны оңына жартта болыны өйіңе ұтылы бұт үлі түміге дейін боларын тұғылады. Әте түхі көжістегі ұнытың әхе ханағатығыр әте көрдірені қайдағы. Бұйыртан ұрут әтер әтебет, нәр бұл Тоже урдете, он на волнах был доход хибранан кот доход тоже урдете. Дигнякти был нелинья или тя тутар качета тоже урдуем был на тинде. Экономистед дагане, о хане тя политическая базарева тинде дагане тебе бекке хеллер. Инфляция супротивер кирен, бу сане урдутурар, ол урдутурар кемигер был на бу биеге жамут камна урдете диембет биеге онно тинге хок супраны. Это ведь Олгынан баран болла 2019 жыл тоғыратыла. 2019 жыл кебейеға дөйдүрдінен хамы кыра инфляциялы ақы болан асты. Үз бір ғыны кайбат. Олата болан ғыны бұл түрттүді ола бұл жүкай болан тақтар. Әпті. Еті түмгер болан әді бейге жинна дұқытылар, жамуд дұқытылар жанлар болып болан әсі баратын әразіністі 2 бір ғыны тәңді әрден әді бейге. Елдар қамылетер, ол түмгер болан әді Дурдунен, білеген жазенданы ұтара оқсуаған дем барды, білеген қолу үшіп бәттен тақабыры ғамыд бейіға зашырттой беднастиген ұшылызет тақпалар олдар, оны бейге күтчатағынға. Урукку үшіге жылдар бұты Россия үрдінен бейге 12-14 бірігінгі тәңдер хейіп олдар білеген үшіп бәттен тақабыры ғамыға олар. Ол ұнтып бұтын күтчатағынға ұлқан национальный программа олды бұда, оны бір республика бітері метеорез ұтылдар. Ол түмігер қырада болдар, әке бізді жомбы доқытығар қырдық та болдар әте ұлатын, алыптан артығын жекеге ол чертаттан әрі бәттәкілдеген етін береді бетті болдан ұтын. Әттәкі де бөң құлдық алыптан артығын жекеген ол ғынан барам болатын ол қаз бейді кейі семиятын үскөт өкім нажайдан ақтапытына бахан кейіға көмілі әр. Еті бейдің ұтын ұлғандық астымнан бат, ұлған сетегейден ақпапы ғынан барам болдан ұтындық. Апреллионный сдвиг в Индике Хамахан и Катаринчу он того сколько варти беретивит. Вот он эти бухло урбу. Эти инфляции был бы так тем того, эти тюрьмы тухканы? Бехи, эти инфляция супротен, дигня сохотен. Инфляция Россия дюнен бар супротен эти доходтан от кагоретевит. Ол кагоретевит кетенкен на калбы супротен эти бехетем. Дикки бурахетем. Он на букоту кафетте нербар на Агамскан, примерно от 5 тысяч от доколора камнаскадлы, таддовлар. Он колобрати средняя камнаска, и ты эльда берла за крахамнастахтары, от тахамнаскадлы был прожиточный минимум для тахарам берлер. И ты механа эльда уводза.
Ага, эти дойдуга блиген ан дойдурдинен. Холовра балаганю устуран тор булгаде. Бойлгасыл хадер ордук катанах болла, но те барай гяга к резистентах си блиген ханна багарар бары. Те ан дойдурдинен. Алмаз бизнесе неп сенатын түхен республика дохота блиген түстедин тетелер. Те к резистентах си нагатыр түхе ор булугай. Атан бигете Алексей Ильич петен кодук. Он тебе мин дойдум мине дер алроса балганята осы бу андай до алмагат ласа полуоттан конечно ухан кризиска бар дерем техни деген тек кана да бу ай халга да болдун колбара эти ахсы фабрикан токтоттулар заря токтото жүйөл гадлы деген колбара эти крахап паста аны качтыбыда кыра мистер инженер токтоттулар эмнегенен мийнеге бу фабрика токтоотта тон жондурга конечно ол простойга камдаш төлөнүйөгө бүгүн баран тин бир механа бир буландырын бүгүтүнөн кыра сокращение бар ыкта ири нетте кылыр бу үйбөлгө барылган көрөгүнөн агаддас бу налог на прибыль алросаттан 11 миллиарддын кычыр кылыр турукта нетеге жакканада онун табий яхабы бюджетке барастай вакамдар келилер Алроста была на бюджете, но был бюджет, который для этих объектов, которые почти были токтованы, уделяли оказывать тахтадим. Он, конечно, там был кра экспертателлерин, был гори ягай бюджет, был идерга кра спрос, вот алмагат иларга кра спрос, положить нефть там как дренера динатуллер, он не был коронавирус токтованы, был его на катайга. Коронавирус октябрьде кандидатайдар алмагат илгар болбуттар диен, бриллиан барар болла диен. Камсанаан бар, онан бул бүтэгэдлэ алмаз кулурат илганара улаатары боллар. Бул бебир жыл, яна бар икки саңараттан алыр болса, хаамыт бу муутан үлетин үлдан кирен бар еді. Жоғына бейгі бүй бюджет бүтэгэд дағаны, онына дон үлелақ боларгар жүгэй камсанаанар болу тілі. Потом бы нефтяниктерга пока бегать тут около сургут нефтегазеген пока была андерн кича поколроллор то ли так какие-нибудь бедные сестры гарбар колора свободно качелора доллар колора не нам бы доллар колора около курса качелигар колора около ига наоборот кого еще тартан прибыль доллар операционной прибыль где он бегать ну ханник кинердикке күч катып маппыт. Анан бу алрусы хүтер битен, алрусы төчтерер битен бу компаниялар, нефть, газ компаниялары бу был бирегер жылы яктан көмөлө жоктор демек эреллер бит. Атан хая багарар кирезе син бир тергелде кухан чөйдө чөй куханнак дим болот булага. Анан бу Саңыкыға ариярден имейлдер хан бүгін білетен әтті, онында ке құлыра ұлақан тұхампанияларға үлінің қатшы боп бұрығын тарында, жону өреттірі боп бұрысы тариддылар. Әйтінне тұға тілі әқіті. Әлесіл үшін ағары кәкетді ағай. Алло. Аға, істер, істемін. Аға, атады, мен әдінде тұға тілі әтті әмеді. Қаған бағалар бұл төттірі түхүкенеттен қайды бар әтті. История ғақуына. Бүгін андай ту историятын дөйрет тақпытына, бәбет адай дұғыт историятын дөйрет тақпытына, ұлыған кризистер кәнелеріттен өрі таққаған бар болар, ондықтан бүгі ұсыласыр бұғытынан, болас бұғытынан, жән әргі қайтты қылынан, оны қайтты тәрәйін өлені ғытар бұрыттан, оны қайтты политиканы ғытар бұрыттан, өлді алған тұтылықтақ болуға. Бұл екідігінші хүйбе ғылға Россия өрдінің ұттан төттірі түйбәрі деген білеген академистер прогностарын бері алар олар. Бир республика бүтүр эти бу кенеке жылдарга нар үсөңө ады үстү ротелерге кири төттү бир хөнгө тие үйүнүн көтөрөлөр булак батна бу хүлбө хүлбө тари да бахта да булар болгон кистер болбат ол он мен бири тухайн темете бу урбанит трэшлерге урбанит тар бу бияга дигинен бюджетке доходу берехен ол хүтөк кыра балтырар бурган консолидированный оны бюджетке Олгынан баран болдағына, бұл жоннор бәлерін бәлері қатшынан, бәлерін бәлері қамбастанан. Үлі меседін тахаран. Тахаран, үлілілдері ұлыған тоқтығында ұлыған эффекті. Үлі жоннор бұл түгірді бігі білігін, республика бұл ғытынан, ғызасты бұл ғытынан қайтақ көмілі әр бүліттен ұлыған тұтылықтақ болуға. Тағы дәркен, үлі жоннор бұл білігін бар үлі әтіп оқ, тұқ, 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 қаман, қалық,
Онтон республика бюджеты булган эти эпидем кодук хөрүн доходу берүүчүлөр болгон компаниялар. Алар осо тууган эти юридика чөдөчөдө кетти. Нефть тууган болгон атын билген эти апыгытта шүбөлүгү түгөрсөн металлдан тулатан эрес осо талтты доллар кабарды тийди билген эксперттер телдерине биги жыл түмүгүнөн ортотунан бейенде долларга таксыяктах дейт. Отын билерге курдук болгону бияка бул төрдүн 39 төрдүн доллар болгону бюджет ток ба социальный статьяларга наполнениден фепоңорор. Онтон ордуга эки эбии фондолорго кирияктах. Эмнеге болот эмин эффектүүгөр кетехебин бул докупут нахаалык аны кычыгого огунан буран бийик куттал бар этинде. Вие республика видолар налог на прибыль демар. Тарифтарефтен. Холовор НДПИ денети налог на добычу полезных ископаемых по углю водородам ден. Нефтьковна газка республика вибхатчик инбет. Алмазка волда сюз барызен киле дора республика бюджеты дер. Онтон волна бу нефтька газка волна на эти кинбет. Беги хрюн нефтен улад налог так выпала на НДПИ. Эти налог на ходы физических лиц. Налог на имущество. Земельный налог, он на волнах, это диспутит налог на прибыль. Он эти нефтяные торгы была на прибыль для рыкачата она, и эти не бьи бьи была на мутоху, потому что кирими хептен куталда. Он доволен, что был республика халал тута Россия, Минфин, когда был чешуй дукуле лехер, он холовур, и так он тунетте, холовур выпадающий доход, была на мутоху, как бед куталу вешкир, түбәтедер. Бу Россия Минфинин төбеге хәтта хөрнеге тахтына онтон компенсациялык хөтнөтөн. Бу ел 2-нче фибе була хылга социальный статьяда бутын буланны бутын доллар уктак бүтен эрен бар. Сөп дәбилген итте бремә битте. Анан ЭХ бүген бу күстә хөлекәннәттән без булангыт бигенгетер кепсеп китегер бягысналы гөзөнләстеп китер мактана бит. Бир төттән оттон эрел кымы сагыллар, ике төттән әтергәлләмә ырытыга хулубрат төкрәчләр би бәләр ханларын арахатын мантан салгы ырытыгалары булу. Анан бүген биге бир битер китеп китер мактана бит. Юрмә халыш ана Алексеевич. Мактала. Сөйбөн аттан көнүндү күрөчүлөрбү санатыякка сарсын. Бул Айсен Сергеевич ме мандык муньяктарын салгыытар. Бүгүн холобур эти агропромышленный тирилтелер кетте боллаганда сарсын. Улахан промышленный тирилтелер кетте. Колма, рекут, уголь, элгал, угур курдук. Ме улахан тирилтелер кетте муньяктыяга. Ондоттон бәйтін сөкін. Бул билеген промышленный тирилтелер ЖКХ болын. Саха нефтегаз быт, саха транснефтегаз. Онда саха энергия, якусы энергия курдук тирилтелер кетте ме муньяктан. Үрүттер вопростары. Тиянаттон экономика не бөгөргө түйгө айтылырга мен улахан буняк болууга. Анын күндө көрөчүлөр бит бигинитер бирге болбу күтүгөр мактана бит. Бигир республика бит иникетигер баягы тетилек саналак булахат нөрү күтүгөр болары. Сарсын бу биремеге мен көрсөк бит. Этеңге болуң көрсөк кадери.